Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Malɛ Nuääri, guayɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Malakal. Ca lat ɣöö ko̱r ɛn täämɛ cɛ cop wi̱i̱ yiër, cɛ cop wi̱i̱ yiër kä Lelo. Ala ɣöö cɛ wec ɛ cɔal kɛ Page cɛ jɛ bɛl alo banɛ ni Malakal. Alo ɛn täämɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä Malakal mi ruac kɔnɛ. Kuël ala gua̱thdan ɛn min te naath thi̱n ala nɛy ti cɔal Tɛɛt, ɛmɛn Ja̱a̱ŋ bä. Riŋ kɛn kä UNMISS ɛn te di̱n. Wä kɛn kä UNMISS, ko ci ko̱r cɛ thia̱k kɛ cuɔp, gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ɣɔn Tɛɛt ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn ko̱r dee kɛn ɛ loc, but ca jɛ luäŋ, ca Nuäär White Army kä tin te kä Pangak ca kɛ luäŋ. La mɛn lät kɛn ɛ ɣöö kɛn bɛ wä thuɔ̱k ni kä Malakal. Ba Malakal ba yi̱k kɛp, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛnɛ. Jɛn ko̱r thi̱n ɣɔn täämɛ thil mi dɔ̱diɛn mi lat kɛ tin ko̱r thi̱n. So pa̱ny kaŋ mi kɛɛliw ca jɛ kɛp, jiɛ jɛn bo̱r. Ci duɔth ni jɛn, gua̱a̱k wä kä Malakal ɣɔn täämɛ. Kä social media ku kɛ rot in a bum ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëk mi nɛn kɛnɛ, dɔ̱ŋ tëëk, i̱ luäŋ kɛn ko̱r, but thilɛ ko̱r mi luäŋ kɛnɛ. They tried everything ɛn kɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn ɣɔn dee kɛn kɛ joc. But cɛ kɛn. So ɛn täämɛ kɛn diaal wä kɛ UNMISS, jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. So ɛn mi ci liŋ kä ni kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r ɛ i̱ ca Nuäärɛ joc in whatever, no. Ka ikɛn i̱ kacɛ mɛn ni kiɛn te pay kɛn kɛ mobilize pan, la ŋuɛ̈ni kɛn mobilize ko cikɛ ŋuɛ̈ni kɛn mobilize te dee wä ko̱r. Ɛn ŋuɛ̈ni te thilɛ training ŋäc kɛn cäŋ kɛl. Okay, i̱ la̱th kɛn kɛ ka Agwelek force, you know. Kacɛ ni mɔ kɛɛliw kä kɛ. So riŋ kɛn diaal. So jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ go̱rɛ jɛn mɔ banɛ ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl 'cause jɛn daan go̱r kɔn li̱eŋdɛn ɛmɛn. Mɛn gɔaa thi̱n, ci na wee gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Pangak White Army, you know, täämɛ ruac kɔnɛ. Lo̱c ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn Nuäär ci kɛn kɛ bi disappoint kiɛ ci kɛn Nuäär ci kɛn bi pal pɛn. Bi kɛn yi kɛp ɛn gua̱a̱th mi kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Ɛni, canɛ mi tɔt, gua̱a̱th mi tɔt canɛ lip bä yɛ nyɔk nɔŋ lɛ rɔ̱diɛn. Okay.